Hai ripengrang, rimchaksotaia ia video-ona, gimin ka·rongenga gitan exercise 2B-ko ka·angtaigenmo, 10A mathematics. Gimin 4, 3, 2-ko ka·jok mija re·anggipao, indiba da·o 5-ko ka·angskanamo. Apsan dakgipa question, indiba on·titi dingtang dakala, uni giminsa ka·atenga. Da·ode, aro mingsamo, jerangan angni Facebook page-ko visit ka·kujachim, link-ko description-niko check ka·emina, visit ka·e like ka·pabone. Maina·ba anga uno dingtang dingtang update-rangko, information-rangko uno maibaronggenmo, uiatronggen, aro video-rangkoba basakbade post ka·aigenmo. Uni gimin description-niko link-ko check ka·emina, ua Facebook page-ko re·ange like ka·e donpabo. Da·ode a·bachengna question-de, if the zeros of the cubic polynomial x cube plus 2x square plus kx minus 3 are alpha minus beta, alpha, alpha plus beta, then find the value of alpha, beta and k. Da·ode, question-ni miksonganide, ia on·sogimin cubic polynomial-ni zero-rangara ia, ia, aro ia ong·a ong·ode, indide alpha, beta aro k-ni value-ko am·bo ine ong·a. Ia k-ko nikabamo, ia k. Ia k-ni value-koba am·bona, aro alpha, beta-ni value-koba am·bona. Namen altubegipa question, nake ka·na nangachim nirikbo. Da·ode a·bachengagnok solution. Da·ode on·sogimin polynomial-de iano x cube plus 3 times of x square plus k into x minus 3. Iabamo on·sogimin polynomial. Da·ode on·sogimin zero-rangara maichim, zeros. Da·ode ia polynomial-ni zero-rangko on·sohaino alpha minus beta, aro ge·sade alpha, aro ge·sade alpha plus beta. Ia on·sogiminrang ia polynomial-ni zero ong·a ong·ode, indide alpha-ni value mai ong·gena, beta-ni value mai ong·gena, aro k-ni value mai ong·gena. Question-o sing·enga. Da·ode a·bachengskanaha. Da·ode ia on·sogimin cubic polynomial-ko standard form baksa ino compare ka·engena. Ino seatnani standard form-ko ax square, sorry, ax square ong·jamo, ax cube ong·gen. Ax cube plus bx square plus cx plus d. Ia standard form of maichim cubic polynomial bamo. Da·ode iko compare ka·e nia ong·a ong·ode, iano x cube-ni coefficient-de 1, inora a, mo, uni gimin a equals to 1 ong·enga. Da·ode b-ni biapone 3, b equals to 3 ong·enga. Aro k-ni biapo c mo, k equals to de pai ong·enga c, aro ia d-ni biapo mai minus 3, d equals to de minus 3 ong·enga. Iarangan maichim coefficient-rang mo, coefficient-rang. Da·ode ia coefficient-rangko nigrikemina, iako compare ka·emina, da·ode relationship-ko jakkalemina, ia alpha, beta aro k-ni value-ko am·agen. Da·ode an·ching mijanin relation-ko am·baengahabamo, iako ma·sibaengaha. Da·ode yellow-chi ka·angtainani sum of zeros. Sum of zeros-de pangnan maimang apsan ong·achim, minus b by a baksa apsan ong·abamo. Da·ode sum of zeros-ara ino mai ong·gen? Zero-rangde ia ge·sa, ia ge·sa, ia ge·sa. Sum means-de plus-ko miksongamo, ia gimikko plus ka·e miksongo. Sum of zeros means-de alpha minus beta plus alpha plus ia alpha plus beta equals to minus b by a. B-de maichim ino, b-de 3 bamo, minus-de minus ong·e donggen formula-ni, b equals to 3 divided by a means-de maichim 1. Da·ode minus beta plus beta cancel ong·jok, implies that alpha plus alpha plus alpha. Alpha ge·gittamko chandimatode 3 times of alpha means the 3 alpha equals to minus 3 divided by 1 means the minus 3 mo. Da·ode ka·machi banaiko, ka·machi baimanaiko simplify ka·ode alpha equals to minus 3 divided by ia 3 ong·genok. Da·ode iko cut ka·a ong·ode baita ong·genok, minus 1. Alpha equals to minus 1 man·jok da·ode. Da·ode alpha equals to de minus 1 man·jok, iani value-kode man·jok mo alpha. Da·o beta-ni value-koba am·na nangkuenga. Da·o beta-ni value-ko maikai am·gen? Beta-ni value-ko am·na gita de an·ching aro relation ge·sa dongtaibamo, sum of zeros ong·gijaba. Da·ode ia dongaba. Alpha into beta plus beta into alpha plus gamma into alpha equals to c by a. Ia dakgipa dongaba, formula dongaba. Means-de iara product of zeros taken two at a time. Da·ode ia relation-ko ra·emenga nigenok ne. Da·ode iako copy ka·angna. Ka·machi jedakode nikna gita mo. Da·ode iako copy ka·e ra·eming ka·machi paste ka·e ka·angna mo. Alpha-ni value-ko man·jok, da·ode beta-ni value-ko am·angskagnok. Da·ode beta-ni value-ko am·angnaba apsan daken, bilongen altubea, da·o nirikaibo name daken. Da·ode alpha into beta, beta into alpha, into alpha into gamma dakgipa formula-ko minus c by a, ia c by a-ko, sorry, minus c by a ong·ja, c by a mo. C by a, ia relation-ko jakkalemenga ka·angskagnok. Da·ode this into this ong·genok mo. Alpha minus beta into alpha plus, da·ode alpha into alpha plus beta plus alpha plus beta into alpha minus beta equals to the, maimo apsan ong·genok? C by a baksa apsan ong·genok mo, iade ong·jane, iade ong·jane, c by a baksa ong·genok. Da·ode iako simplify ka·ong ong·ode ong·genok, alpha into alpha de alpha square ong·genok, minus beta into alpha de alpha beta mo, plus alpha into alpha de alpha square ong·genok, plus alpha into beta de alpha beta ong·genok, plus de alpha plus beta into alpha minus beta, a plus b into a minus b equals to the a square minus b square, means the alpha square minus beta square. Direct formula apply ka·atengjok. Dakode c-ara mai ino, c by a, c de ino k mo ia, k equals to c-ko nikengaba. C-ni biapo maiko dongenok, k dongenok, k divided by a de ino baita, 1 ba mo, k by 1. K by 1 means de k ong·pilaigen, seeba lap dongja, deba step-sa seatgna. Da·ode minus alpha beta aro plus alpha beta directly cancel ong·jokba mo. Da·ode mai mai dongrikkuenga, alpha square plus alpha square plus alpha square. Ia alpha square ge·gittamko plus ka·ata ong·ode, baita ong·genok, 3 times of alpha square minus iara beta square equals to k, k equals to, sorry, k by 1 equals to de baita ong·genok, k ong·pilaigen mo. K-ko sachi sualode k ong·pilaigen. Da·ode implies, indiba kosakchi an·ching alpha equals to baita man·achim? Alpha equals to minus 1 on·aba iako nikengaba mo, alpha equals to minus 1. Ia alpha equals to minus 1-ko iano substitute ka·genok. Da·ode an·ching alpha equals to minus 1 kosakchi man·a ia value-ko iano substitute ka·genok. Da·ode yellow-chin ka·angtaigenok. 3 into alpha-ni biapo minus 1 dongenok mo. Inde minus 1 square minus beta square equals to ino baita man·genok, k man·genok. Implies that minus 1 whole square de 1 ong·pilaigen, 3 into 1 de 3 ong·genok, minus b square mo, da·ode beta square. Beta square equals to, da·ode mai ong·genok, k ong·genok mo, k, da·ode equals to implies da·ode alpha minus beta square, iko degen see donakugen, da·o step sani ja·mano iko seina man·gen ne, da·ode iko equation 1 dake donangko. Da·ode aro ta·mane mistake-ni dongjakanba ka·a, mistake dongja. Da·ode aro last-gipa term-ona i·bataina, last-gipa term. Da·ode last-gipa term de product of zeros ong·a. Da·ode product of zeros. Product of zeros means de zero-rangara mai maichim no? Alpha into beta. Product of zeros equals to de minus d by a. Da·ode product of zero means de mai mai ong·gen, zero-rangko kosakchiniko niataina. Mai maichim alpha minus beta into alpha, alpha plus beta mo. Alpha minus beta into alpha, alpha plus beta. Product means de ia gimikko multiply ka·enga. Equals to minus d by a. Da·ode d-ara mai, iko niatbo. D de minus 3, 1, a de mo. Minus d by a means de, d de baitachim minus 3. Minus 3 equals to de, ia formula-ni minus aro d-ni value minus 3 divided by a de kosakchi 1 equals to minus into minus plus 3 divided by 1 de 3 ong·pilaigen. Da·ode implies, da·ode alpha minus beta into alpha plus beta, iko multiply ka·ode alpha square minus beta square ong·genok. Oh, alpha square minus beta square. Da·ode ia alpha donga, ia equals to 3 ong·genok. Da·ode alpha equals to minus 1 kosakchi man·gipako ino jakkalanggenok ne. Minus 1 means de minus 1 whole square minus beta square into iade be·atachim minus 1 equals to be·atachim 3 ba·mo. Da·ode minus 1 whole square means de 1 ong·pilaigen, minus beta square means de beta square ong·pilaigen, equals to ia 3-chi ia minus 1 de divide ong·a. 3-chi nibone, ia 3, ia 3-ko minus 1 divide ong·gen ne ia. Da·ode equals to minus 3 ong·gen. De minus 1 de 3-ko divide ong·a minus 3 ong·gen. Da·ode implies that 1 minus beta square equals to minus 3 jokona. Da·ode minus beta square equals to minus 3 de jakrachi dongsoenga, minus 3, aro ia 1-ko jakrachi on·ode minus 1 ong·gen. Da·ode implies that minus beta square equals to beta minus 3 minus 1 equals to minus 4 ong·gen. Da·ode minus minus cancel ong·jok. Da·ode ino ka·atna tong·sako implies beta square equals to maichim 4 ong·jok ba·mo. 4 ong·jok. Da·ode implies beta equals to de plus minus 2 ong·gen. Maidake? Maike? Means de minus 2-ko ba plus 2-ko square ka·e ong·ode beta man·gen, 4-ko man·aigen. Maina minus 2 whole square ba 4 aro plus 2 whole square ba 4. Uni gimin ge·gni ong·na gita man·enga mo ino value. Plus 2 square ong·oba ino 4 ong·aigen aro minus 2 square ong·oba ino 4 ong·aigen. Uni gimin B-ni value de i·baengjok plus 2 minus 2. Da·ode alpha equals to minus 1, beta equals to plus 2 minus 2 man·jok. Da·ode K-ni value-ko baniko man·genok, ianiko iano substitute ka·genok. Da·ode iko ka·machi ra·angna mo. Iko anga copy ka·e ra·angna ka·machi. Da·ode ino, da·o iko copy ka·e ra·angna ka·machina. Aramse man·aigenok da·ode K-ni value-ko mo. Ino paste ka·atchangna. Da·ode equation 1-o ong·genok, paste ka·genok. Da·ode an·chingni jako mai dongaha, alpha equals to minus 1 aro beta equals to plus minus 2 dongjok. Da·ode beta-ni value-ko ino substitute ka·aigenok, inode K-ni value-ko man·aigenok, ino beta-ni biapo plus 2, inode minus 2-ko donaibojok, inode K-ni value rongtongtong nabaigenok. Da·ode iano jekana implies that 3 minus beta, beta square. Beta-ni biapo minus-ko galeming 2-ko ra·angna ne, 2-ko ra·angchengna skang plus 2-ko mo. Da·ode beta square ong·ode 2 square ong·genokba, 2 square equals to K ong·jok, implies da·ode 3 minus 2 square means de mai, 2 into 2, 4 equals to K ba·mo, implies that 3 minus 4 means de, gittamoniko briko galatode minus 1 donggenba equals to K. Da K beta man·jok, therefore K equals to minus 1. K-ni value ge·gni i·bagen inone, ia minus 2-naba aro changsa ka·tana gita nanggen. Na·song ka·aibojok ikode. Da·ode beta, beta equals to 2 done ka·aba mo. Da·o aro changsa beta equals to minus 2 done ka·taibo iano ne changsa. K-ni value ge·gni i·bagen. Jekai B-ni value-ba ge·gni i·baba mo, plus 2 minus 2. Again K-ni value-ba ge·gni i·bagen. Therefore, an·ching man·jok maiko, therefore alpha equals to minus 1, beta equals to plus minus 2. Means de beta-ni value ge·gni i·baha, plus 2 aro minus 2, aro K equals to minus 1. Aro K-ni value ge·sa i·bakugen. Ikode na·song ka·bojok. Da·o angni agangimin gita. B-ni biapo minus 2 donemina ino ka·bo ne. Apsan, oh, minus 2 donoba ian square ong·ani gimin apsan i·bagen, K-ni value ge·sa i·bagen, minus 1-san ong·aigen iasan ne. Ino agan setting-achim maina ino minus dakata ong·oba minus square ong·oba 4 ong·aigen jokona, uni gimin K-ni value de minus 1-san re·bagen. Ino minus ong·e ka·oba mo, minus 2 ong·genchimoba, beta-ni value minus 2 ong·oba aro plus 2 ong·oba, K-ni value iano minus 1-san re·bagen. Ian ong·ajok. Aro next number-kode re·baenggipa video-o ka·changna jokmo, ro·angengjok donchengaiha. Dakeming Facebook page-ko like ka·na aro visit ka·na gualnabene. Ian angni changsatai aganatani ong·a mo. Mitela sakantikon nisoengna.